muri yombi umuforomo w'imyaka 46 ukorera ku kigo nderabuzima cya Mahama mu karere ka Kirehe akurikiranyweho icyaha cyo gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato umubyeyi w'imyaka 23 wari ugiye kuhabyarira. Ni ibintu twavuga ko byagiye bicicikana cyane ku mbuga nkoranyambaga dore ko bitaherukaga kuba hano mu gihugu, aho umuganga nk'uyu nguyu afata umubyeyi ugiye kubyara. Abenshi bakagenda bibaza ati gute umuntu ashobora gutinyuka ari mu kazi kuba yafata umudamu ugiye kubyara akamukoresha imibonano mpuzabitsina, dore ko ari bimwe byagiye bigarukaho cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga, dore ko iyi nkuru ubwo twariho tuyitegura abantu benshi bagiye banayitangaho ibitekerezo byinshi cyane bigiye bitandukanye, bibaza ukuntu bishoboka ko umuntu yabasha kuba yatinyuka gukora iki gikorwa twakwita ko bamwe batatinye no kuvuga ko ari igikorwa cy'ubunyamaswa. Ibi bikaba bije nyuma yaho rero uyu mugabo ari mu bugenzacyaha, dore ko yaje gufatwa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Iki cyaha rero bikekwa ko cyakozwe ku itariki ya 5 tariki ya 23 Kamena 2023, aho iki kigo nderabuzima cya Mahama giherereye mu mudugudu wa Kigufi, akagari ka Kamombo, umurenge wa Mahama mu karere ka Kirehe. Ukekwaho iki cyaha afungiye kuri uyu wa gatandatu. Uyu mugabo rero twavuga ko ukekwaho iki cyaha akaba yaraje gufatwa k'uyu wa gatandatu turangije, dore ko aribwo inzego z'ubugenzacyaha hano mu gihugu nibwo zaje kumuta muri yombi nyuma yo gutangwa kw'amakuru y'uko akekwaho iki cyaha. Ibi ngibi bikaba byaje guhamwa n'umuvugizi wa RIB Dr Murangira Thierry, yavuze ko yihanangiriza abantu bafite imyitwarire nk'iyo ibaganisha ku byaha bikomeye, abasaba kubireka, dore ko iyo utabiretse igihe icyo ari cyo cyose uba uri mu maboko yabo bakabasha kugenda bagukurikirana. Yakomeje agira ati ntabwo RIB izihanganira umuntu wese uzishora mu byaha nk'ibyo, ni ubunyamwuga buke kandi ni ibikorwa bihanwa n'amategeko. Twavuga ko rero ari ibintu bikomeye cyane abantu benshi bagiye bagarukaho banatangaza, bavuga ko kuba umuntu ari umuganga akadukira kuba yaryamana se yakoresha imibonano mpuzabitsina umuntu nk'uyu nguyu agiye gufasha waje umugana amusaba serivisi, dore ko bamwe batatinye no kuvuga ko ari ubugwari. Gufatirana umuntu uri mu ntege nke warangiza ukamukorera ibyaha nk'ibyo. RIB irashishikariza abantu bose ko bakwirinda gukora icyaha nk'iki, kuko ugikoze wese atazihanganiza azafatwa agashyikirizwa ubutabera. Iki cyaha cyo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato gihanwa n'ingingo y'134 y'itegeko nomero 68/2017 ryo kuwa 30/8/2018 iteganya ko ibyaha n'ibihano rusange giteganyiriza igihano cy'igifungo kitari munsi y'imyaka 10 ariko kitarenze imyaka 15 n'izahabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 1 ariko atanarenze miliyoni 2. Twavuga ko rero igihe uyu mugabo yaba yaje guhamwa n'ibi byaha akaba aricyo gihano yagenda ahanishwa, dore yuko bamwe badatinya kuvuga ko uyu mugabo yaba yakoze ibintu bidakorwa. Naho mu yandi makuru tubafitiye rero ibyo wamenya kuri City Moto, ni ukuvuga ngo mu makuru